Эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт студияҕа Александра Чертонградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Ил Дархана Арассыыйа бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Александр Новыга кытта көрүстэ. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгэр элбэх кыбартыыралаах дьиэ сыбаайатын түһэрдилэр. Дьокуускай куоракка киһи иккис түөлбэҕэ Өлүөнэ өрүскэ уонна куорат иһинээҕи объектэригэр сөтүөлүүр официальнайдык бобулунна. Ил Дархан Арассыыйа бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Александр Новага кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ өрүттэр дойду иһинээҕи эргиэннээҕи уматык ырыынагын балаһыанньатын хоту таһаҕаһы тиэрдии программата иитинэн республикаҕа ньиэп бородууктатын тиэрдии хаамыытын, ресурса саппааһа мунньуллуутун, уматык ороскуотун инники күөҥҥэ таһаарыы уонна оптимизация боппуруостарын ырыттылар. Эрэгийиэн киэҥ сирин-уотун сезоннай навигациятын уонна логистикатын учуоттаан, өрүттэр ыраах сирдэргэ тохтоло суох хааччыйар туһугар уматык тиэйиитин уонна тарҕатыытын кыраапыгын кытаанахтык тутуһуу ураты суолтатын тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. От ыйыгар аҕуһун саастарын туолбут биэнсийэлээхтэр, бастакы группалаах инбэлииттэр, хотугу эбэтэр тыа сирин ыстаастаах, үлэлиир биэнсийэлээхтэр, мунньуллар биэнсийэни ылааччылар Арассыыйаҕа атырдьах ыйыгар биэнсийэлэригэр эбилик ылыахтара. 2026 сыл атырдьах ыйын маҥнай күнүттэн биэнсийэлээхтэр сорох категориялара биэнсийэлэрин төлөбүрэ улаатарын эбэтэр тус эбиликтэрин хатааҕын ылыахтара. Үлэлиир биэнсийэлээхтэргэ 2025 сыллааҕы страховой взностарын учуоттаан, страховой биэнсийэни сыл ахсын оҥоһуллар хат ааҕыытын ыытыахтара. Эбилик кээмэйэ хамнастан, үлэ ыстааһыттан уонна биэнсийэ бааларын ахсааныттан тутулуктаах буолуоҕа. Дьокуускай баһылыга Евгений Григорьев бэйэтин баҕатынан болдьоҕун иннинэ уурайар туһунан быһаарылынна. Бүгүн Дьокуускайдааҕы куорат Дууматын председателэ Альберт Семеновка кини сайабылыанньата киирбит, манна олоҕуран дьаһалга илии баттаммытын туһунан бэрэстэбиитэлээх орган пресс-службата иһитиннэрдэ. Бу иннинэ Ил Дархан Айсен Николаев Гордумаҕа мэр дуоһунаһыгар икки кандидатураны киллэрбитэ, Саха сирин бырабыылыстатын председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников уонна Владислав Сазонов. Сотору кэминэн кинилэри олохтоох салайыныыга, сокуоҥҥа уонна регламеҥҥа бастайааннай хамыыһыйа көрүөҕэ, дьокутааттарга түмүк бэлэмниэҕэ. Саха сиригэр оттук сезонугар бэлэмнэнии 48 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Бу туһунан регион вице-премьера Дмитрий Садовников председателлээх суһал ыстаап мунньаҕын түбүгүнэн республика олорор дьиэ хомунаалынай хаһаайыстыба министрэ Вячеслав Емельянов иһитиннэрдэ. Кэпсэтии бастатан туран итиини генерациялыыр оборудование электрическэй ситим хаһаайыстыбата, уунан хааччыйыы ситимэ уонна ууну ыраастыыр эбийиэктэр бэлэм буолууларын туһунан этиллэрин министр бэлиэтээтэ. Суһал ыстаап ураты болҕомтотугар уматык энергетическай ресурсалары аҕалыы турар. Бүгүн 523 тыһыынча тоннаттан оройуоннарга уматык сүүрбэччэ бырыһыана тиэрдилиннэ. Уус Алдан улууһугар Бороҕон Танда эрэгийиэннээҕи айан суолун өрөмүөнэ салҕанар. Бу үлэлэр олох инфраструктурата национальнай проект иитинэн ыытыллаллар уонна ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууну сылы эргиччи сырыынан хааччыйыыга туһуланар. Саха иһин суолларын бырабылыанньатын дааннайынан бүгүн күҥҥэ бэдэрээччит тэрилтэ суол өрөмүөнүн иккис түһүмэҕин толоро сылдьар. Ол курдук 14 километртэн 24 километрга диэри 10 километрдээх учаастакка үлэ бара турар. Мантан 19 километртэн 24 километрга диэри кэрчиккэ суол бүрүөһүнэ номнуо бүтүннүү бэлэм. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгэр олохтоохтор уонунан сылларга күүппүт тэрээһиннэрэ элбэх кыбартыыралаах дьиэ сваятын түһэрии буолла. Сиһилии Уйбаан Уйгуорап кэпсиир. Тыа сиригэр чуолаан нэһилиэккэ саҥа таас дьиэ тутуллуута улахан событиеннан буолар. Сэбиэскэй кэмҥэ тутуллубут, эргэрбит дьиэлэргэ олорбут дьон өр кэтэспиттэр. Тутуу этэҥҥэ ыытыллан олоххо киирэрин туһугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык олохтооҕо олоҥхоһут Петр Тихонов Тэрчи сир-дойду иччилэриттэн айах тутан көрдөстө, алгыс үтүөтүн анаата. Бу дьиэни урус хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутуоҕа. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан чэрчитинэн көмүс сабаайа түстэ, сабаайатын түһэрдибит. Бу программа бу хаарбах дьиэ уоһэтте сыллаахха дылы признаннай этэ. Ол халқыы баран бүгүн сыбаайа түһэрэн дьоҥҥо сэргэҕэ үөттүбүт. Тыһыынча квадракка үлэ барыахтаах, онно үс этээстээх. Бу программабыт икки сыл үлэлиэхтээх. Эһиил баччаларгаттан декабря, декабрь ыйга үлэҕэ киириэхтээх. Кэскил Багдарыын баһылыктаах Төхтүр нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ чахчы да үөрэн, мустан тураннар күө-дьаа кэпсэтэллэр. Элбэх үтүө баҕа санааларын эттилэр. Кэнчээри оҕолорбут ырыа-тойук бэлэхтээтилэр. Саҥа сыбаайата түспүт дьиэҕэ квартира ылыахтаах тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ Александра Алексеева үөрүүтүн үллэһиннэ. Бу үлэни биһи кэтэспиппит ыраатта. Хас эмит комиссияны ааһан, улууска хоруйан, улуустар бэйэлэрэ кэлэн поддержкалаан, куораттар кэлэн поддержкалаан, ол иһин бу хамсааһын баран эрэриттэн наһаа үөрэбит. Оҕолуун-уруулуун бары долгуйа, үөрэ-көтө кэтэһэбит уонна эрэнэбит диэххэ. 2027 сыл ахсынньы ыйга былаан быһыытынан олохтоохтор кыбартыыраларын күлүүһүн тутуохтаахтар. Дьон-сэргэ эргэ дьиэттэн саҥа, куораттыы быһыылаах үс этээстээх, толору хааччылыылаах сылаас дьиэлэргэ киирэннэр сааһырбыт дьон үйэлэрэ уһуо, олохторо лаппа тупсуо, чэпчиэ. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Билигин үөрэххэ туттарсыы үгэнэ, ол иһигэр үгүс ыччат орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр докумуоннарын куйаар ситиминэн ыыталлар эбэтэр бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр. Быйыл колледжтарга уонна техникумнарга 6 664 бюджеттэн үбүлэнэр миэстэ көрүллүбүтэ, онуоха бу күҥҥэ сүүрбэ тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирбит. Үгүс киһи эмчит үөрэҕэр киириэн баҕарар, ону таһынан IT салааҕа уонна алын сүһүөх кылаас учуутала идэлэҕэ туттарсар. Онтон быйыл орто анал үөрэхтэргэ оҥоһуу өйгө уонна компьютер оонньуутун оҥорууга сыһыаннаах итиэннэ сүөһү иитиитин маастара диэн онтон да атын саҥа хайысхалар бааллар. Эти «Работа в России» диэн платформа бар дии, цифровой. Онно бу работодателлэр бэйэлэрин заявкаларын хааллараллар. Бу мэктиэлээх договорунан үлэлэһэргэ бэлэммит диэн. Онно бу абитуриент төрөппүттэр, онно бу приемный хамыһыйа даже колледжтар приемный хамыһыйаларын нөҥүө тэҥҥэ үлэлэһэн, киирэн көрөн, булан онно мэктиэлэтиэххэ сөп. Эбэтэр буоллаҕына билигин кумааҕынан даҕаны целевой договор аҕалан эмиэ бу работодателин онно колледж ситимнээн биэрдэхинэ оннук быраап эмиэ үөскүүр. Дьокуускайга сүүрбэһис нүмердээх үөрэх кыһатыгар тутуу үлэтэ тохтообот, билигин үлэһиттэр бастакы этээс истиэнтин уруутун уонна бетоннааһын үлэтин ыыталлар. Сыл бүтүөр диэри дьиэ көҥдөйүн бүтэрэр былааннаахтар, үөрэх тэрилтэ үс мэндиэмэннээх, уопсайа 5300 квадратный метр иэннээх сиргэ 360 үөрэнээччи билиини сомсуоҕа. Бырайыак быһыытынан аныгы үөрэх кабинеттара, спортивнай уонна актовай сааллар туруохтара, онтон тула эргин сүүрэ суоллара уонна оонньуур былаһаакканы тэрийиэхтэрэ. Эбийиэк 2027 сыл ахсынньытыгар үлэҕэ киириэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Төҥүлү нэһилиэгэр куорат табыгастаах эйгэтэ федеральнай программанан ааспыт сылтан учууталга уонна үөрэнээччигэ анаммыт искибиэр тутуута саҕаланан быйыл иккис түһүмэҕин үлэтэ ыытыллар. Маны таһынан олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырайыагынан бөһүөлэккэ сайыҥҥы уу ситимин саҥардыыга тэтимнээх үлэ барар. Төҥүлү бөһүөлэгин киинигэр уруккута мас икки этээстээх орто уонна ону сэргэ силбэһэ турбут оҕо искусствотын оскуолаларын оннуларыгар ааспыт сылтан учууталга уонна үөрэнээччигэ анаммыт искибиэр тутуута саҕаламмыта. Бу тупсаҕай көстүүлээх, билиҥҥи кэмҥэ эппиэттэһэр, аныгы моһуоннаах искибиэр иккис түһүмэҕин үлэтэ ыытыллан, аны күһүн балаҕан ыйыгар түмүктэнэн хамыһыйаҕа туттарыллыахтаах. Бу скверыттан иллэрээ сылтан проектанан быйыл икки сатаабын тутулла турар. Былырыын оо Тимирстрой диэн тэрилтэ туппута бастакы этабын. Быйыл буоллаҕына оо Пик диэн Борисов Юрий Иванович тэрилтэтэ тута сылдьар. Былырыын бастакы этабыгар 14 миллион 825 тыһыынча көрүллүбүтэ. Онтон быйылгы иккис этабыгар 11 миллион 5 тыһыынча көрүллэн тутуллан быйыл бүтүөхтээх. Олохтоохтор туруорсууларынан учуутал уонна үөрэнээччи искибиэрэ уокка былдьаммыт үөрэх кыһаларын дириҥ историятын үөрэтиигэ, үтүө өйдөбүллэрин уонна суолталарын үрдэтиигэ биир сүрүн оруоллаах буолара саарбахтаммат. Төҥүлүгэ өссө биир сүрүн үлэнэн олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырайыагынан бөһүөлэккэ сайыҥҥы уу ситимин саҥардыыга тэтимнээх үлэ ыытыллар. Төҥүлүгэ сайыҥҥы уу ситимэ аан бастаан 2004 сыллаахтан тимир турбаларынан тардыллан үлэлээн кэллэ. Онтон иккис варианынан 2020 сыллаахха пластикка көһөрүллүбүтэ. Ол пластиковай иккис этаппыт Төҥүлү Һэгэлэй өттүнэн уонна трасса өттүнэн икки ветканан уунан хаачча турар, онтон бу тимир уу ситимэ Төҥүлүнү архаа өттүн уонна центр өттүн хабан турар. Нэһилиэнньэ олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырайыакка көхтөөхтүк киирсэн, быйылгаттан ыла тимир турбалары пластикка уларытаннар, саҥардыы үлэлэрэ Төҥүлү олохтоох дьаһалтатын үлэһиттэрин күүһүнэн көдьүүстээхтик ыытыллар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин олохтоохторугар үөрүүлээх сонун кэллэ, кэтэһиилээх кыраныысса кэҥэтиитин үлэтэ үтүө түмүктэрин иһитиннэрдилэр. Номнуо сэттэ сыланнараа өттүгэр Үөһээ Бүлүү уонна Үөдүгэй нэһилиэктэрин дьокутааттара 4500 гектар сири биэрии туһунан быһаарыыны ылыммыттара. Росреестрга киллэриигэ олус элбэх сыралаах үлэ барда, докумуон ситиһиитин кыайа тутан, бу аҕыйах күннээҕитэ түмүгүн биллэрдилэр, саҥа маастар-планнары оҥорон саҕалаатылар. Бу сиргэ сотору кэминэн учаастактар үлэлиэхтэрэ, манна оттуур ходуһалар эмиэ киирэллэр. Бу ааспыт неделяҕа Росреестр Москваҕа Москваннан документ парта хитиһилиннэ. Бу боростой баадьыла буотах уһун киэҥ сырыттан үлэттэн таҕыста. Үһэ Бүлүү эбэтин Бүлүү эбэ муоста тутуллуохтаах. Ол муоста тутуутаттан федеральный трасса буолар. Ол проега экспертизата бүтэн Бу үбүн-харчытын кэтэһээдьэр. Муоста тутулуна биһи уҥуор баар биэрэккэ эмиэ микрорайонный спальный район курдук оҥоһуллуохтаах. Ол мастер-план киирдэ, билин генплана оҥоһулларын ситиһиэхтээхпит. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору уонна ыччаты реабилитациялыыр республикатааҕы киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрин өйүүр үлэни быысталаһыытар. Бүгүн күҥҥэ 862 киһи көмөнү ылла, онтон 367 улахан киһи, 495 оҕо буолар. Эрэли бэлэхтээ бырайыак улахан дьоҥҥо психотерапевт тус-туспа консультацияларын, психологическай трениннэри уонна араас маастар-класстары тэрийдэ. Бырагырааманы олоххо киллэрии бары өттүнэн психологическай өйөбүлү оҥорууга уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин эмоциональнай тупсууларын бөҕөргөтүүгэ туһуланар. Дьокуускай куоракка 202 түөлбэҕэ Өлүөнэ өрүскэ уонна куорат иһинээҕи объектарыгар сөтүөлүүр официальнайдык бобулунна. Төрүөтэ нэдиэлэ ахсын ыытыллар лабораторнай чинчийии түмүгүнэн ууга микробиологическай көрдөрүүлэр нуорматтан быдан үрдээбиттэрэ буолар. Бу туһунан Роспотребнадзор управлениета иһитиннэрэр. Биэдимсбэ исписэлиистэрэ быһаарбыттарынан, уу бактыарыйанан киртийиитин таһыма уонга тэҥнэстэ, онтон көҥүллэнэр нуормата алта буолуохтаах. Маннык көрдөрүүлэр ууну дьон доруобуйатыгар уонна олоҕор кутталлаах оҥороллор, онон сибээстээн от ыйын 14 күнүгэр Роспотребнадзор Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар официальнай сурук ыытан, бары официальнай пляжтарга сөтүөлүүрү бобор, сэрэтэр бэлиэлэри туруорарга модьуйда. Күнүскү хонуммут итинник аныгы сэпиэргэ көрсүөххэ диэри.